acavuga ati sokuru w'abarundi kubera yarazi nawe nyine yumva ko ari se wiwe yarahise we nanjye ni data bukwe. Mbere ya 2020 si benshi bari bamuzi, ariko ubu amaze kubikimenya bose kuva Murambya kugira Ryabega no hakurya arazwe. Kugira muzoshikire kazoza keza nimugire umugenzo wo kumviriza impanuro. Ni Angeline Ndayubaha, akaba Madame First Lady w'igihugu cy'u Burundi. Angeline Ndayishimiye Ndayubaha yabaye umugore w'umukuru w'igihugu ku mugaragaro ku itariki ya 18 Kamena 2020 nyuma yaho umugabo we Evariste Ndayishimiye abaye president nyuma y'amatora n'irahira rye nyuma gato y'urupfu rwa Perezida Pierre Nkurunziza. Yitegereza aka gafoto. Aka bikekwa ko kafashwe mu myaka ya za 2000. Aka gafoto rero nyiri cyubahiro Angeline Ndayubaha yagashyize ku rukuta rwe rwa X yahoze yitwa Twitter kwa 13 Munyonyo nk'uko abarundi bo mu Buyenzi babivuga, ndavuga kwa 11 muri 2019. Icyo gihe yayerekeresheje amagambo agira ati narabaye umuhizi w'amahoro, nzokwama ndi umuhizi w'iterambere mu Burundi. Nivyo murarangije amashuri yisumbuye, ni intambwe nziza mugize. None se waruzi ko umufasha wa Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yabayeho umusirikare wanarwanya urugamba rukomeye muri CNDD-FDD. Igisirikare yakinjiyemo ahagana mu 1998 hasanze y'umugabo we. By'umwihariko mu ishyamba aha niho hakomereye urukundo rwe n'umugabo we Evariste Ndayishimiye. Inkuru yabo irihariye ndetse inuzuyemo amasomo menshi igashimangira ko urukundo rw'ukuri rubaho. Banyuranye muri byinshi bikomeye mu buzima bubi bw'ubuhunzi n'ubukene, nta n'umwe muri bo waruzi ko azicara ku ntebe isumba izindi. Byari ubuntu bw'Imana. Ariko se mu by'ukuri ubundi uyu mugore ni muntu ki? Ko yabaye mu gisirikare cy'inyeshyamba za CNDD-FDD, yari muntu ki ku rugamba? Gusa ariko ngo nubwo akomeye ntiyikomeza, umugore w'umunyabuntu cyane wikundira abantu, ubona ashyize ubuzima bwe hafi ya bwose mu bikorwa byo gufasha. Uzamubona kenshi agaburira abashonje, umubona ateruye ibibondo. Ibi byose rero bigwamiriza umutima mwiza we. Hari abarundi benshi badusabye ko twababwira byinshi byihariye kuri Angeline Ndayishimiye, ariko kandi nta gushidikanya ko hari n'abanyarwanda benshi mwifuza kumenya byinshi kuri uyu mugore. Nje ndahari, reka tuganire ku rugendo rw'uyu mugore urusha abandi bose ububasha mu Burundi. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Mu nkuru ya BBC yo mu rurimi rw'igiswahili yanditswe ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa karindwi muri 2021 igahabwa umutwe ugira uti mke wa rais mfahamu Angeline Ndayubaha Ndayishimiye, mke wa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Umunyamakuru aterura avuga ko kuva ku kuba inyeshyamba, umugore w'inyeshyamba n'impunzi, hanyuma amaherezo akaba umugore wa Perezida. Ubwo ni ubuzima buzwi bwa Madame Angeline Ndayishimiye, umugore wa Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Inyandiko z'amateka zivuga ko Angeline Ndayubaha Ndayishimiye yavutse ku itariki ya 18 Kamena mu 1976, avukira yitwa Kiganda mu ntara ya Murambya, aho yigiye amashuri abanza n'ayisumbuye. Afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ubukungu n'ubuyobozi yakuye muri kaminuza y'u Burundi. Ugereranije n'abandi bafasha b'abakuru b'ibihugu, amakuru ku buzima bwite bwa Angeline Ndayishimiye mbere yo kubana na Evariste Ndayishimiye ntabwo apfa kugaragara, ariko amakuru ku buzima bwe bwa mbere yatangiye kujya ahagaragara nyuma y'uko umugore wa Perezida w'u Burundi muri iki gihe yashakaniye na Ndayishimiye mu buhungiro nyuma y'aho uyu mugabo we wari impunzi n'inyeshyamba ahonze ubugizi bwa nabi bushingiye ku moko, ubwo yari umunyeshuri muri kaminuza y'u Burundi akajya kwifatanya na CNDD-FDD. Aba bombi bashakaniye mu buhungiro ndetse kuri ubu bafitanye abana 8. Umva inkuru y'urukundo rwabo nayo iratangaje. Evariste Ndayishimiye cyangwa se General Neva nk'uko bakunze kumwita ndetse na Angeline bamenyanye mu 1944 ubwo yararangije umwaka wa 7 mu Ruyigi. Hari mu gihe cy'intambara inyeshyamba za CNDD-FDD zarwanaga n'ubutegetsi bwa Perezida Pierre Buyoya.
ubwo Angeline Ndayishimiye yabaga kwa nyirakuru hafi y'iwabo w'umugabo we nibwo batangiye kumenyana, kuko yajyaga atemberera, ariko umugore ntiyatekerezaga ko ari we yabaga agiye kuramutsa kuko yabonaga amuruta cyane. Evariste Ndayishimiye ngo yari mukuru kumurusha, bityo niyumvaga ko bashobora kubana nk'umugabo n'umugore kuko yatangiye umwaka wa mbere umugabo agiye mu wa 7. Neva nk'umusore wari warakunze kandi anifitemo utumanyeri two gutereta, yakundaga gufata ikayi na bike maze akandikira umukobwa. Bwa mbere yamwandikiye ibaruwa amumenyesha ko kuri kaminuza y'u Burundi hatewe arahunga, ari nabwo yahitaga ajya mu nyeshyamba za CNDD-FDD. Yakomeje amwandikira nawe akamusubiza, urukundo rugenda rukomezwa n'ibiganiro nubwo bari baratandukanijwe n'intambara. Mu 1998 nibwo ngiye kubona indi baruwa yemeza kumusanga iyo yarari i Makamba. Icyo gihe ngarebye ko abari mu gisirikare cy'inyeshyamba babayeho, yumvishemo kubafasha urwo rugamba kubera ko ngo yumvaga urwo rugamba nawe ari urwe. Ati igihe cyarageze nanjye numva ko ngomba kujya mu gisirikare, bampa ipeti rya liyetona, ari naryo nasezerewe ngezeho. Umugabo we General Evariste Ndayishimiye wamenyekanye cyane nka Neva yari umwe mu ngabo z'inyeshyamba za CNDD-FDD zarwanyaga ubutegetsi bwa Perezida Pierre Buyoya kuva muri za 1990 kugeza muri 2003. Uyu yanabaye umunyamabanga mukuru w'iri shyaka kuva muri 2016 kugeza ubwo yabaga perezida. Muri icyo gihe Angeline Ndayishimiye nawe yari inyeshyamba mu zindi iruhande rw'umugabo we. Nyuma y'uko umugore wa perezida Angeline Ndayishimiye yashyize ahagaragara kuri Twitter amafoto atangaje agaragaza ubuzima bwa nyabwo yarabayemo mbere, bikekwa ko ari ayo mu gihe yari mu nyeshyamba yafotowe mu myaka ya za 2000. Kuri ayo mafoto yashyize ku rukuta rwa Twitter, ubu isigaye yitwa X, Angeline Ndayishimiye ugaragara akiri mu ishyamba yanditse ko yahoze ari umuntu ushakisha amahoro kandi kazakomeza ko yaharanira mu Burundi. Ubwo yasubiraga mu gihugu avuye mu buhungiro nyakwigendera Pierre Nkurunziza amaze kuba perezida, Angeline Ndayishimiye yashinze umuryango uhuje abagore bahoze ari abarwanyi n'abagore bahoze ari inyeshyamba, ugamije kurushaho gushishikariza abarundi akamaro k'amahoro na demokarasi mu gihugu cyabo. Angeline Ndayishimiye ndayubaha yabaye umugore mukuru w'igihugu ku mugaragaro ku itariki ya 18 Kamena 2020, nyuma y'aho umugabo we Evariste Ndayishimiye abaye perezida nyuma y'amatora n'irahira rye nyuma gato y'urupfu rwa Nkurunziza. Kuva icyo gihe Angeline Ndayishimiye yatangiye kugaragara mu bikorwa bitandukanye byo kubaka igihugu afatanije n'umugabo we. Muri 2019 ubwe yatangije icyitwa Bonne Action Umugiraneza muri Nyakanga 2019 hagamije gufasha imiryango mu bikorwa bizamura imibereho myiza y'abaturage muri rusange. Binyuze muri uyu muryango yabashije gukora ibikorwa bitandukanye by'iterambere, ahanini bigenewe abagore n'ibikorwa by'ubutabazi bigamije gufasha imiryango ikennye hirya no hino mu gihugu. Binyuze muri fondasiyo ye kandi Angeline Ndayishimiye yafunguye ibitaro ndetse anakurikirana iyubakwa ry'ibigo nderabuzima byo kuvura abagore n'abana mu bice bitandukanye by'igihugu, aho igiheruka ari icyo muri Gitega cyo kuvura abagore barwaye fistula. Angeline Ndayishimiye kandi yashinze ikigo yise Fondasiyo Umugiraneza gifasha abagore cyangwa se abakobwa kuvurwa indwara yo kujojoba. Ibi yanabiherewe ibihembo bitandukanye. Angeline Ndayishimiye kandi yafunguye ikigo gishinzwe gutanga inama ku bafite ikibazo cyo mu mutwe mu birometero 70 ivuye mu murwa mukuru Gitega. Abazi uyu mugore wa Perezida Ndayishimiye bavuga ko ari umugore ukomeye w'umunyamurava kandi wumva ibibazo by'abarundi cyane cyane abagore kandi ukunze guharanira iterambere ry'igihugu. Gusa ariko Angeline Ndayishimiye nanone ni umugore uzwiho kutarya imboga cyane cyane ku bintu yizera. Ndagurye ku itariki ya 7 Nzeri 2020 yigeze gutangaza ibintu bitavuzweho rumwe nyuma y'inama yahuzaga abayobozi b'abagore mu Burundi. Ubwo hafungurwaga inama, Angeline yagarutse ku burenganzira hagati y'abagore n'abagabo, agira ati reka twibukiranye ko Imana yahaye abagabo ubwenge nk'ubwo yahaye abagore. Umugore afite ubwenge n'ubushobozi byo gukora nk'ibyo umugabo ashobora gukora. Nyamara ariko muri video yagaragaye kuri YouTube channel ya Mashariki TV nyuma y'iyo nama, Angeline
yumvikanye avuga ko ibintu yavugaga haruguru bitazigera bibaho kandi ko bitigeze bibaho. Atanga urugero rw'akazi k'ingufu, Angeline yavuze ko nko gufungura amazi abagore basaba abagabo kuyabafungurira. Ati urwo ni urugero ruto by'uko abagore n'abagabo batangana, ndetse mu byibagirwe mu Burundi ibyo ntibizabaho, ni isoko yo gusuzugurana. Aya magambo ya Angeline Ndayishimiye nishimiwe n'ihuriro ry'abagore n'abakobwa baharanira ubwigenge n'umutekano MFFPS rifite icyicaro muri Canada. Iri huriro ryamaganye amagambo y'umugore w'umukuru w'igihugu w'u Burundi uvuga ko anyuranije n'itegeko nshinga ry'u Burundi n'amategeko mpuzamahanga, avuga ko abantu bose bangana imbere y'amategeko. Umubajije ku bijyanye n'uko yabyirutse, asubiza ko yakundaga gukora isuku mu rugo iwabo n'indi mirimo irimo guhinga, cyane cyane mu gihe cy'ibiruhuko. Ku bijyanye n'uko abona imyambaro, Angeline Ndayishimiye yavuze ko ubwe ajya kuyigurira nk'umuntu ufite ubushobozi bwo kujya mu mahanga, ndetse ngo yifashisha na internet akamenya ibigezweho. Abagore babahoze ari abaperezida b'u Burundi ngo abafata nk'ababyeyi n'abajyanama be, ariko akavuga ko atarabasha kubonana n'umugore wa Micombero. Ikindi, yubaha cyane umuhisi wa Petero Nkurunziza, babanye mu bihe bikomeye. Ngayo nguko rero ngibyo ibya Angeline Ndayishimiye, umugore wa perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Ngibyo ibyaranze ubuzima bwe kuva ku ntambara za kinyeshyamba yarwanye kugeza ku ntebe isumba izindi mu Burundi. Ni nanzoreje ikiganiro cy'uyu munsi, naho ubutaha Imana ibarinde.